Domestic animals, வீட்டு விலங்குகள். Cat means பூனை. Pig means பன்றி. Rabbit means முயல். Ox means குதிரை. Dog means நாய். Donkey means கழுதை. Sheep means செம்பரி ஆடு. Goat means வெள்ளாடு. Cow means பசு. Camel means ஒட்டகம். Duck means வாத்து. Pigeon means புறா. Hen means கோழி. Cock means சேவல். Turkey means நெருப்பு கோழி. Buffalo means எருமை. Elephant means யானை. Monkey means குரங்கு. Rat means எலி. Yak means காட்டு எருது. Squirrel means அணில். Thanks for watching. Subscribe for more videos.